Assalamualaikum Lur. Pagi ini kita berdua mau nyoba mancing di Waduk Klego. Si Mas Danang tadi udah beli lumut, lagi ngetes pakai umpan lumut dia di mana tadi? Di belakang situ. Ini rencana aku nyoba pakai umpan cacing aja, karena nggak bawa tegek. Tegeknya cuma satu yang ke bawah. Di bawah tuh mas-masnya udah pada narik. Mancing nila pakai umpan lumut ya. Oke, tak siap-siap dulu ngerakit ya. Nah itu dia orangnya. Anginnya kenceng banget ini, sampai rakitnya nggak boleh di dibawa, nggak boleh disewa karena takut berbahaya buat yang lagi mancing. Iya Mas, tadi rom. Lagi nyemplung deh. Oh lagi nyemplung gitu. Puput dulu. Strike juga Lur, akhirnya aduh jatuh. Yeah. Kocolan Lur. Bro, mau dibawa pulang nggak? Meragem tak cul kayak mana?
Trek coy. Kayaknya dapat ikan hiu tuh. Tak samperin dulu bro. Gede banget ini. Mang nyari nih. Mang nyari Malang. Pletekan bro. Mang nyari Malang ini. Rilis bro, rilis bro. Dan rumah singkong ada. Anginnya kenceng banget sih lur. Ini lumutnya baru dilempar sebentar juga udah lepas. Sabar ya bro. Selalu melatih kesabaran yang tambah edan. Wong mancing nggak golek tombol stres mah tambah stres. Mulai, tok kae. Itu 3. Tuh sebelahku dapat juga tuh. Mas apa mas namanya mas? Anu, Robert. Robert. Robert guys. Robert guys. Mas Robert dapat gantungan kunci bilang. Ini guys. Kecil banget guys. Mana? Auto rilis. Nggak dapat ikan lur, cuma satu tok. Nanti kalau ada waktu kita sambung lagi lur. Makasih udah nonton. Jangan lupa yang belum subscribe lur. Oke?